Cymru, Viking House. Ie, dwi'n rhaid Johnny. Beth yw dy Viking? O, wel, gwefan le chi wedi cael cyfle i gweld PowerPoints a cyflwyniadau ar gyfer adolygu pynciau AS a lefel A. So mae link bach ar y sgrin fyna i chi, e-sgol.cymru, bla bla bla. Gym mewn am y llu o'r recordiau. Os. Be yw hoff testyn ti blaw Ffiseg? O, cwestiwn dda. Hanes, na, maths. Okay, celch ga pip ar y recordiau. Be ni'n wneud heddi Viking yw, ni'n mynd i cael pip ar beth i'n galw Modulus Young. Syniad y ti beth yw Modulus Young? Dim o gwbl. Mae fe rhywbeth i wneud gyda solidau. Right. A ffordd maen nhw'n ymddwyn, so ti'n rhoi nhw dan straen. Mae pethau yn digwydd yno. Ie, fi'n gwybod lot am straen. A mae Modulus Young wedi ffindo mas lot amdano nhw. Siŵr Cyn mynd i mewn i'r arbrawf ei hunan, na'r ffocws am heddi yw'r arbrawf mwyn ffindo mas beth yw'r Modulus. O ti'n gwybod bod 3 math o solid y bodoli? Dim dwi'n un. Dwi'n un o'n i'n meddwl. Na. Os ti'n ysgrifennu'r diagram fyna sydd yn y diagram top na, hwnna'r un sort of enwog sydd yn dangos solidau, a na'r un mae pawb yn gyfarwydd gyda, yw y fath o solid na. Hwnna yw solid grisialog. Crystalline structure. So, beth sydd gyda ni fan hyn yw bod yr atomau i gyd wedi cael trefn pendant, i gael o fe. So, hwnna'r clasic nisgyn Tygau, right? So, wedyn o dano fe, mae gyda ni solid ni'n galw yn amorphaidd. Amorphous. Nawr mae hwnna, os ti'n disgwyl ar y diagram na, mae'r diagram na fel ni'n disgu, sort of, mae hylif yn disgwyl. Ie, fel arfer, gyda'r gyfrynau fwy ar wahân. So, mae'n sort of dangos bod chi'n anghywir yn Tygau. Chi'n gallu cael atomau a maen nhw'n ymuno mewn ffordd anrhefnus. Ond maen nhw'n still wneud rhywbeth sydd yn solid. A nath ni'n galw'n solid sydd yn amorphous. A mae hwnna'n enghraifft i chi o'r beth mae gwydr. Mae'r un top na, dylen ni wedi gweud, na fel y crystalline grisialog, hwnna yw rhan fwyaf metalau. Fel yma nhw. Ond mae glas yn solid. Wedyn, mae'r un ar y gwylod fyna, na beth yw'r math o solids, mae'n ni'n galw yn polymeraidd. Enghraifft o polymeraidd yw rhan fwyaf plastig, so polymers, maen nhw'n galw nhw, so polystyrene. So, mae'n arfer, maen nhw'n ymuno trwy lot o carbon a hydrogen. Mae pobl sydd yn licio chem, maen nhw'n licio stwff hydrocarbons. A maen nhw'n ymuno i wneud solid, so polythene, oeddi mae'n solid. Mae fe'n wahanol iawn i, wedyn ni metal, a mae'n wahanol iawn i gwydr. So mae'n gwneud sens wedyn bod y trefn o fel mae atomau yn ymuno gyda'i gilydd yn wahanol iawn. So, maen nhw'n gofyn hyn mewn aroliad, so os maen nhw'n gofyn i ti, beth yw y 3 math o solid? Maen nhw'n meddwl grisialog, amorphaidd, a wedyn polymeraidd. Os maen nhw'n gofyn i ti, fel mae'r atomau wedi ymuno yn rhai grisialog, beth ydych ti'n gweud? Dwi'n gweud strwythyr dda pendant, blwyddyn at ei gilydd. Gwmos. A mae'r strwythyr, A wedyn, yn amorphaidd, fel beth ydyn ymuno ar yna? Llai o strwythyr. So anrhefnus. A mae hwnna'n digwydd i cael y marc yn aml iawn. A wedyn, y polymeraidd hyn, ti'n cofio beth o'n i'n gweud fyna, bod gyda ti... Fel mewn... Hydrocarbon? Mewn chain. Mewn chain, mewn chain. So mewn chain, Mewn cadwyn. Mewn cadwyn, da iawn. Byddwn ni'n gweud y peth mwyaf pwysig pan mae'n dod i Modulus Young i deall y graff sydd yn mynd gyda fe. So ni'n mynd i trafod y graff fan hyn. Ar yr echelyn sydd yn ni, mae gyda ni diriant, a mae gyda ni straen ar yr echelyn X. So gyda gi, cyn mynd i'n sort of disgwyl ar y graff o falle disgwyl ar fel mae solid yn ymddwyn, pan ti'n rhoi fe. Ti'n gwybod beth yw diriant? Os byddwn ni'n gofyn i ti, fi wedi gweld mae rhywbeth ydy'n lawr nhw. So mae pelen fach o corded. Os byddwn ni'n gofyn i ti roi hwnna, ro fe dan diriant i fi. Diriant, byddwn ni'n ymestyn a stretcho mas. Na diriant, dy fe. Wedyn, os byddwn ni'n gofyn i ti, ti'n gallu rhoi hwnna dan straen? Byddwn ni'n cywasgu fe, gwasgu fe mewn.
crysio fe. Ti'n twmlo dan straen am y trai? O, pob dydd yn y swydd yma, fi'n dan straen. Ti'n twmlo fe bod pwysau ar dy bendyn gwasgu ti lawr? Popeth yn gwasgu fi lawr, popeth yn anodd. Os mae rhywun yn cael ei roi ar durian, mae rhywun yn tratinu fyna, a wedyn mae rhywun yn tratinu ffordd arall, nôl a mlaen. So, na beth yw ystyr nhw. So, wedyn, ar y graff hyn, beth ni'n neud yw plotio, os ni'n rhoi rhywbeth dan duriant, a ni'n mesur beth yw os mae fe dan straen, a wedyn y perthynas rynt y doi o nhw. So, os ni'n disgwyl ar y top y graff hyn fan hyn, mae gyda fi y solid. Ti'n gwybod pa fath o solid yw hwnna? Grisialog. Grisialog ti, Os byddwn ni'n rhoi hwnna o dan straen, beth byddai'n digwydd i fe, os byddwn ni'n tynnu fe fel yr yffar. Byddai'n mynd yn hyrach. So, ti'n gweld fyna'n mynd yn hyrach? So wedyn, os byddwn ni'n mesur y straen a mesur y duriant, mae dan o hefyd, yn y rhan cyntaf y graff na, beth yw'r sylw di'r rhan cyntaf y graff? Ti'n bod? Fi'n gwybod e'n lluniau syth, a mae'n cyfrannedd union hyd yn oed. Ma fe, So, pan ti yn rhoi fe dan ty bach o straen, a ty bach o duriant, os mae'r perthynas na, perthynas positif, a fel ti'n gweud, mae fe'n gydradnol, yna? Mae'n cyfrannedd union neu gilydd. Beth sy'n digwydd wedyn, yw, os ti'n rhoi fe dan fwy o straen, wedyn, os ti'n sgwrdd y graff bach hyn fan hyn, ti'n gwybod sy'n digwydd i'r straen? Mae'n mynd yn llorweddol, mae'n mynd yn fflat. So mwyn meddwl bod wedi cynyddu tipyn bach. Ydy. Ond beth sydd wedi digwydd i'r duriant yn yr ardal na? Dim yn gwybod. So, lot o straen yn digwydd, mae'n rhoi lot, a wedyn, di'r duriant ddim yn. Wedyn, beth sydd yn digwydd yn y graff, ti'n gwybod sy'n digwydd fyna? Mae fe'n codi lan, mae cromlin fel. So fyna, mae'r duriant wedi codi lot fach i gymaru gyda'r straen. Mae'r straen wedi codi hefyd, ond mae'r duriant wedi syth i lan. Wedyn beth sy'n digwydd, mae rhywbeth odd yn digwydd ar rhan nesaf y graff. Mae'n edrych i fi fel bod y straen yn cynyddu, ond mae'r duriant yn lleihau. Ma fe. So, beth sy'n digwydd i metalau pan ti'n rhoi nhw dan straen a rhoi nhw dan duriant, dibynnu'r faint o straen a faint o duriant. Mae pethau odd iawn yn gallu digwydd i nhw. So fe'n gyson o gwbl? Na, So, ni'n mynd i cael pip bach nawr am gweld bolle pam mae hwnna'n digwydd. A yr resemau trwyddo fe, a fel gallen ni'n gwneud yr arbrawf hefyd, i cael y graff hyn gyfer metalau gwahanol. Syniad dda. God, dwi'n fach bod ti'n meddwl yna. Syniad dda iawn. Ni'n gwybod nawr, os ni'n rhoi solid o dan straen a ran duriant, ni'n gwybod bod graff hyn yn mynd i fod yn bwysig. Be maen nhw'n licio gofyn mewn aroliad eu hunan yw bod chi yn neud, falle roi'r graff i chi, a wedyn bod chi'n ffordd roi'r pwyntiau special un mewn. So ni'n gallu gweld fan hyn ble mae'r pwynt P ar y graff ei hunan. So beth ni'n gweld o'r graff blaenorol, yw fod lan i pwynt P, bod y duriant a'r straen, beth wedyn ni. Yn gyson o fe, mewn cyfrannedd union a'i gilydd. Maen nhw'n cyfrannedd union. So os bydde gyda ni fel spring er enghraifft, achos maen nhw'n mynd yn neis gyda spring. So os bydde ni'n mynd o dim i P, so beth bydde ti'n neud, bydde ti'n rhoi fe dan duriant fyna. So mae'n ymestyn. Ond yn crucial, os bydde ti'n gadael hwnna i fynd, Co fe. Mae fe'n mynd nôl i maint greiddiol yn y gwe. Mae dal nôl fel o dde. So hefyd, os bydde ti'n just yn tynnu fe tyma bach, so llain o'na. So mae gyda ni estyniad fyna, a wedyn, os bydde ni'n rhoi grym arall ar ei ben y to, so mae'r estyniad yn mynd yn fwy, ond mae'r estyniad yn gyfrannedd gyda faint o grym i ti'n rhoi arno fe. Na'r en. Sy'n ni'n paso pwynt P? Ti wedi gweld beth sy'n digwydd ar y graff, wedyn ni, mae fe'n rhoi tyma bach. So, rynt P a pwynt E, bydd y spring na'n rhoi tyma bach fwy. Bydd y fwy estyniad gyda ti. Ond gad e fynd, bydd fe still yn mynd nôl i maint arbennig e. Maint greiddiol. Sy'n ti wedi paso pwynt E, E ni'n galw y rhan terfyn elastig. Ti lli sort of rhoi grym ar hwnna i fi, a wedyn gad ei fynd, Mae'r spring wedi mynd, bydd i beth llyd yn oddi feto. Ti torri fe.
Pidwch gweithio techneg Gymraeg. Okay. Beth sy'n digwydd fyna, i ti wedi paso y pwynt E na, y pwynt elastig, so bydde ddim yn mynd nôl i maint gwreiddiol e. Na. Right? Hefyd, ti'n gallu gweld beth sy'n digwydd, mae fe wedi roi. Ydy. Okay? Mae wedi roi lot fach o ran i hyd e. Ydy. Okay? Fel ti'n rach nawr. So, os cymered i hwnna nawr, a ti'n ymestyn hwnna, os cymered un ochr Ydy, hwnna, ochr. okay? Mae hwnna nawr, os fi'n rhoi grym ar hwnna, mae hwnna nawr yn mynd i ymestyn, ti'n bach mwy agos i'r camera hwnna, mae hwnna'n mynd i ymestyn lot fach, os i fi'n rhoi just grym bach yna fe. Ydy. Right? Wedyn, os i fi'n rhoi grym fwy arno fe to, mae hwnna jyst yn mynd i roi fel ar y ffach. Ydy, Okay? coel fynd. So, ni paso'r pwynt E1. Ti'n gwybod Sesiwn yna? Mae'n huge. Ni colli siap bron nhw, rynge. Okay. Right. So, dwi ddim i torri. Na, Okay. torri. Okay. Ond ni di paso pwynt E. A'r pwynt E, ti'n gwybod beth yw'r pwynt E yna? Pwynt E. Yw'r pwynt ildio yw hwnna? Ildio. So, os ti'n ildio, ti'n rhoi lan i ti. Ie, fi byth yn ildio. Na. Fi byth yn ildio. Right. So, os ti'n ildio, a mae rhywun yn tynnu ti, bydde ti jyst yn... Ie. Ti'n rhoi un yn gyda. Ynet. So, wedyn mae'n ystynnu lot. A fel bydd y spring na'n mynd, okay, na fi'n mynd i paso'r y pwynt ildio, so fi jyst yn... ti'n gweld, whoosh! Co fe fynd. Right? Sy'n digon o grym gyda fi fan hyn i torri fe. O, mae digon o grym dy ti. Na, sa'n cedi bod e... Na, fi ddim yn mynd i torri fe, right? Ti'n gallu gweld bod eisiau grym mowr i torri hwnna. Ond os bydde ti yn torri fe, bydde ni'n cyrraedd pwynt wedyn ar y graff. Fe'r pwynt yna fyna? Na, ni'n paso'r Y2 na. Efe lan i X Ie, yr X na wedyn. So ti'n gallu gweld, mae part mowr o'r graff na, ble mae jyst yn roi, ond wedyn bydd e'n torri. Mae'n dod i derfyn wedyn. Okay. So, na sy'n digwydd yn aml iawn gyda peth solidau, yw ti'n rhoi nhw dan straen, mae'n gallu copo'n ffain gyda fe. Ond os mae straen na mynd yn gormod, bydd nhw yn falle roi lot fach. Ie. So, gweda bod y deilad gyda ti, byddai'r deilad na ddim yn saff rhagor. Na, beth ddim eisiau bod yn adeilad fel la. Ie, okay. A wedyn mae pwynt yn dod, ble mae mor gwmynt o grym yn mewn i'r adeilad, ble ti'n mynd i roi lot, a bang, wedyn mae'n torri. Okay? So, mae gwybod fel mae defnydd yn ymateb, pan ti'n rhoi nhw dan pwysau, mae'r graffin yn esbonio lot ni amdano fe. Ydy. O, fi dan straen weiceit. Ti'n gwybod pam? Ti'n beth sydd yn ei fynd, te? Yr hen hafaliadau, taflen hafaliadau. Ie, taflen hafaliadau. A beth mae rai fod ni'n gwybod ydy'r taflen hafaliadau? Mae'n bwysig gwybod ble ar y taflen hafaliadau mae'r hafaliadau ar gyfer y pwnc yma. Okay. So, fi droi cylch gwmpas nhw. A conw. Fi ti gweld nhw, conw fyna. Alright, so mae 3 dyn ni fan hyn. So, mae'r un cyntaf fan hyn yw i wneud gyda straen. Mae gyda ni, ti'n gwybod beth oedd y llall? Straen. A mae gyda... Diriant. Diriant. Okay. Diriant sydd yn gyntaf, fi'n credu. Mae fel o'r symbol bach od na. Ie, sigma bach yw e? Ie, sigma yw hwnna. Okay. Wedyn mae dyn ni'r straen. So fel sort of epsilon sort of sharp yw hwnna. A wedyn, yr E na wedyn, hwnna yw'r big boy. Hwnna yw Modulus Young. So mae Modulus Young yn hafal i y tiriant rhannu gyda... Straen yma. Straen, okay. Gan i pip bach arall hwnna nawr. Right, fi wedi wthi'r hafaliadau, ni'n gallu gweld yn well fan hyn, yna. Yr un, right. Fwy glir. So mae dyti Modulus Young yw diriant dros straen. Right. A wedyn, mae dyti'r symbolau na o ti'n gweud yw... Sigma a epsilon, so sigma dros epsilon. Right. Bach iawn yn defnyddio hwnna, achos fel arfer mewn arbrawf, bydde ti wedi mesur pethau. Yep. Right. So mae diriant yn hafal i grym dros yr arwynebedd. Yep. Right. A wedyn mae dyti straen yw y newid mewn hyd rhywbeth i gymharu gyda ei hyd naturiol e. Okay. So os cymerwn ni, gwyddo ni y spring, right, sydd nawr wedi torri, right, os byddwn ni wedi mesur y spring na yn reiddiol, hwnna bydde pwyll lythyren. Hwna byddai'r yl ar ben ei hun, yr yl fawr. Okay. So wedyn, os fi wedi stretcho'r spring na, a fi'n mesur faint mae wedi stretcho, beth bydde hwnna? Y delta yl neu'r newid mewn hyd. Ble bydde'r F wedi dod? Fyna fydden ni'n gweud yw'r pwysau, fe'r grym, sy'n tynnu ar y spring. A beth yw'r A wedyn, yr arwynebedd? Arwynebedd y spring i hun? Ie. Okay. So, yn wedig fel spring neu beth fel la, falle bydd ti moyn gweithio mas faint o arwynebedd
bydd eisiau gwneud cylch, Bydd pai cylch a sgwed, a wedyn bydde gyda ti fath yw hydau llosif gyda hwnna na'r arwynebau. Ie. Okay. Mae'n well yn aml iawn i newid hwnna, so os ti'n defnyddio technegau mathemateg ti, mae hwnna'n newid i just FL dros delta L A. Ie. Okay, mae jyst yn hafaliad rwyddach i ddefnyddio. Okay? So, mae hwnna'n mynd i fod yn bwysig am y rhan bach nesaf. Mae fideo bach dyn ni fan hyn o'r arbrawf yn cael ei wneud a gallwn ni siarad trwyddo'r arbrawf. Right? Ti'n gallu ffindio'r arbrofion i gyd gyfer cybac, okay, WJC, sydd eisiau chi gwybod gyfer yr arholiad, ar y gwefan. Briliant, lle dda i fynd. Right, so os chi wedi wneud yr arbrawf, a bod chi eisiau atgoffa'ch hunan o beth oedd yr arbrawf, okay, mae hwn yn ffordd da iawn o adolygu hefyd. Ydy. Okay? So, be newn ni trwyddo y fideo, newn ni stopo fe ac yn ymlaen mewn cwbl o bits bach a trafod pethau. Arbennig. Okay, bant â ni, hwn yw y fideo. Croeso i arbrofion ar ffilm. Yn y fideo hwn, rydyn ni'n edrych ar mesur Modulus Young metel ar gyfer ffurf gwifren. Mae restr y cyfarpar i'w gweld ar y sgrin. Dim yn aml iawn i ti'n gwybod wneud restr o'r cyfarpar mewn arholiad. Na, dim yn arholiad, na. Okay. So, byddwn ni'n gweud, o'r rhain i gyd, y fyrniau'r caliper yw'r peth mwyaf pwysig. Ni'n ni esbonio hwnna pam na, fel bydd ni'n cael pipar yma. Cofiwch wneud asesiad risg pob tro. Mae'n gofyn hyn, yno. Asesiad risg. Beth ddim yn beryglus. Ie. So, amser ti'n asesiad risg, mae eisiau gwybod beth yw... Y perygl efe. Y perygl. Ie. Beth yw y risg o fe wneud i te. Ie. A wedyn beth... Sut i ti gallu stopo hwnna ar y digwydd, so beth yw'r ffordd mewn ar y brawf ti. Ti'n ato fe? Ie. Cysylltwch y wifren gymharu i'r trawst cynnal. Rhowch bwysyn bach ar y wifren, mae'r pwysyn bach yn cadw'r wifren yn syth. Cysylltwch y raddfa fyrnier. Cysylltwch y wifren brawf. Felly gweld mae cwpl o bethau fan hyn fel risg yn barod yn gysau. Y ffaith bod gyda ti gwifren a mae'r boi yn gwisgo specs. Ie, pam ti'n meddwl? Wel, beth ti'n meddwl? Wel, gallai'r gwifren mynd yn eich llygad. Syth i nôl lan ar ôl i'r pwysau cwmpa lawr a mynd nôl yn llygad chi. Mae tipyn y pwysau mynd ar y gwifren hyn, so gallai fel ti'n gweud, gallai hwnna torri mewn llygad. So, yr perygl yw y gwifren, falle yn torri. Y risg yw bod e'n mynd i'n eich llygad chi, gallu dallu chi. Ie. A so wedyn, beth bydd ti'n gwneud i rheoli y risg? Ie, i rheoli y risg. Be byddwn i'n neud yw gwisgo spectol diogelwch. A mae'n amddiffyn eich llygad rhag cael y gwifren ynddo. Ti'n gallu gweld fan hyn hefyd, mae'r boi hyn, mae'n hongian y gwifren o nenfod. Ydy? So mae tipyn bach o uchder fan hyn. Oes. So mae'r risg falle o... Cwmpo. So y risg falle bydde torri anaf i ti. So... bod yn ofalus. Rhaid bod yn ofalus rho amser. Fel ti yn rhoi fe yn sôn i rhywbeth. Brawf i'r trawst cynnal. Rhowch bwysyn bach ar y wifren. Cysylltwch y raddfa fyrnier. Mesurwch hyd greiddiol L y wifren brawf. Mesurwch ddiametr D ar wahanol fannau ar ei hyd. Os ydych chi'n ansicr sut i ddefnyddio'r fernier, yna gwiliwch y ffilm fernier. Cyfrifwch ar... Ie, chi wedi mynd i watcho'n y fernier, so ni'n mynd i esbonio hwnna heddi chi. Nawr, cwbl o bethau fyna i ddechrau. Ond nhw'n rhoi pwysau bach ar y gwifren i ddechrau. Ie. Ti'n gwybod pam? Na, fi ddim yn siŵr pam bydd fi'n ei. Swn fel gwastraff amser i fi. Croeso i arbrofion ar ffilm. Yn y fideo hwn, rydyn ni'n edrych ar mesur Modulus Young metel ar gyfer ffurf gwifren. Mae'r spring na ddim yn gyson. Mae restr y cyfarpar i'w gweld ar y sgrin. Os fi'n rhoi pwysau bach arno fe, fe'n mynd mwy syth. Cofiwch wneud asesiad risg pob tro.
Cysylltwch y wifren gymharu i'r trawst cynnal. Rhowch bwysyn bach ar y wifren. Mae'r pwysyn bach yn cadw'r wifren yn syth. Cysylltwch y raddfa fyrnier. Cysylltwch y wifren brawf i'r trawst cynnal. Rhowch bwysyn bach ar y wifren. Cysylltwch y raddfa fyrnier. Mesurwch hyd greiddiol L y wifren brawf. Mesurwch ddiameter D ar wahanol fannau ar ei hyd. Os ydych chi'n ansicr sut i ddefnyddio'r fernier, yna gwyliwch y ffilm fernier. Cyfrifwch arwynebedd trawstoriad y wifren A. Cyfrifwch y diameter cymedrig. Cyfrifwch yr arwynebedd trawstoriad cymedrig A. Rhowch lwyth o 5 Newton ar y wifren a mesur yr estyniad X yn y wifren brawf. Gnewch arbrofion olynol gan ychwanegu pwysau 5 Newton bob tro a mesur yr estyniad. Parhewch nes y bydd o leiaf 50 Newton wedi ei ychwanegu. Y fformula yw E yn hafal I, graddiant lluosi L dros A. Mae hyn yn golygu, os y byddwn yn plotio'r llwyth ar rechelin Y, yn erbyn yr estyniad ar rechelin X a chyfrifo'r graddiant, gallwn ganfod gwerth y Modulus Young ar gyfer y defnydd hwn. Mae'r graff hwn yn dangos llwyth echelin Y yn erbyn estyniad echelin X. Mae angen I ni fesur y graddiant. Y fformula yw E yn hafal I, graddiant lluosi L dros A. Os byddwn yn mewn osod gwerthoedd a fesurwyd ar gyfer L ac A a'r graddiant a benwyd, gallwn gyfrifo Modulus Young E. Gallwn wedyn gyfrifo E o'r gwerthoedd a fewn osodwyd. Right, y conif yna. Right, so, na fel byddai ti'n mesur yr arwynebedd. So, byddai ni'n meddwl fel arfer, pi d squared divided by 4, na arwynebedd ti. Ie. Okay? So, mo... Okay, so ni'n mlaen 5 Newton pob tro, a ni'n mesur yr estyniad. Mae'r estyniad, maen nhw'n fach iawn. Ie. Right? Ti'n gallu siarad am milimeter neu hanner milimeter. So na pham ni'n defnyddio y fyrnier sgelyn achos bod yn fach iawn. Ie. Croeso I arbrofion ar ffilm. Sgwm na. So yna'n sgwm saff iawn I fi. Na. Disgwyl ar holl pwysau yna sydd eisiau rhoi ar y gwifren. Right, mae pob un o'r ein, ti'n ni siarad... 10 Newton yr un. Ie, okay. Ie, mae tipyn o straen yn mynd dros mwyn cael newid tipyn bach iawn. Yn y fideo hwn, rydyn ni'n edrych ar mesur Modulus Young metel ar gyfer ffurf gwifren. Mae restr y cyfarpar i'w gweld ar y sgrin. Cofiwch wneud asesiad risg pob tro. Cysylltwch y wifren gymharu i'r trawst cynnal. Rhowch bwysyn bach ar y wifren, mae'r pwysyn bach yn cadw'r wifren yn syth. Cysylltwch y raddfa fyrnier. Cysylltwch y wifren brawf i'r trawst cynnal. Rhowch bwysyn bach ar y wifren. Cysylltwch y raddfa fyrnier. Mesurwch hyd greiddiol L y wifren brawf. Mesurwch ddiameter D ar wahanol fannau ar ei hyd. Os ydych chi'n ansicr sut I ddefnyddio'r fernier, yna gwyliwch y ffilm fernier. Cyfrifwch... Okay, na ren. Ar y graff hyn, ti wedi gweld beth mae'r arbrawf wedi wneud, oedd e wedi mesur yr syniad, os y ti'n rhoi y grym arno fe. Right? So, byddwn ni'n gweud mae'r graff hyn wedi cael ei wneud ar cyfrifiadur a mae'n anghywir ydw e. Ydy. Pam ni? Mae'r llinell yn cysylltu o pwynt I bwynt yn lle bod e'n llinell ffit ore. Okay, right. Wedyn, bydd ni'n wedi gweld ar y diwedd fan hyn, yw fod y grym yn mynd lan, ond dyw'r estyniad ddim wedi mynd lan lot. Na. Okay? So,
os byddwn ni yn disgwyl ar y graff na, byddwn ni'n anwybyddu ar hana? Ie, os bydd ti eisiau gweld perthynas yna fe, byddwch chi falle meddwl tawr y limit elastig falle yw'r pwynt yna fyna? Ie. Dwi'n iawn? Ie, oce. So wedyn, o'r graff hyn, bydd ni nawr yn gallu gweithio mas. Beth wedodd yn bwysig i gweithio mas? O'r graddiant y graff, Ie. Modulus Young wedyn. Oce. So os bydd ni'n gweithio mas y graddiant, so bydd y graddiant, pa fath o triongl i ni arfer... Ongl sgwar yna? Ie, a bydd os rheol ynglyn â... Mor fawr a ti gallu neud, os ti gallu. So cyn y cromlin neu cyn yr... Oce, so falle byddwn ni'n cymryd o gwyddo ni fyna, right, nôl i'r dechrau gwyddo ni. So bydd y newid gyda fi fyna yn Y, a mae'r newid fan hyn gyda fi yn X o fyna i fyna. Y newid mewn Y dros y newid yn X ar gyfer gweithio allan y graddiant. Oce, cool. Wel, na wneud yr arbrawf, anyway. Beth ydych chi'n meddwl o hwnna, Ffiseg? Fideo gwych, Jedi. Oce, na ren. Peth mwy pwysig i gofio, beth yw chi wedi wneud o ran mesuriadau. Right? So, na fydd nhw'n gofyn mewn arholiad i chi. Cerwch trwyddo, beth o'ch chi wedi mesur, fel o'ch chi wedi defnyddio'r mesuriadau yna i wneud graff. Beth chi'n defnyddio o'r graff mwyn gweithio mas y modulus. Right? So, sa'n ni trwyddo hynna cam by cam, okay? Right. Beth oedd y mesuriadau bydde ti wedi wneud fyna? Bydde ti mesur probably yr hyd. Okay. So, a beth bydde ti wedi defnyddio? Vernier caliper gyfer hwnna? Na, dim am L. Pren mesur. Pren mesur, neu metr. Gan bod y hir. Achos oedd yn hir. Achos beth yw cywurdeb ni chi mesur i 1 mm. A mae'n ddigon. A mae'r mwyar yn hir iawn. So mae hwnna'n iawn. So bydde ti'n mesur hyd y gwifren. Beth arall bydde ti wedi mesur? Yr estyniad. A trwy ein defnyddio'r vernier caliper. Gwmos. Achos mae'r estyniad yn... Fach iawn. Bydde ti wedi mesur, neu gweithio rhywbeth mas hefyd cyn yr arbrawf? Bydde ti wedi gweithio mas felly diameter y gwifren er mwyn cyfrifo'r arwynebedd. Ie, na ti. So'r arwynebedd bydde ti wedi cael hwnna o paia sgwed. Ie. Ar ôl wneud yr arwynebedd, beth arall yn yr arbrawf bydde ti wedi newid? Bydde ti wedi newid faint o grym sy'n cael ei tynnu lawr ar y gwifren. So o fyna, bydde ni wedi wneud tabl. So fydde ni'n wneud sort of tabl bach sydyn fyna sy'n dongos, bydde ni wedi mesur y grym, heb roi'r unedau mewn. Beth bydde'r unedau? Fel ti fel arfer. Na di. Newtonau. Ar ôl Isaac Newton fyna. Ie, gwmos. A bydde'r delta F, L wedi cael ei roi mewn. Bydde ni'n gweud metre? Ie, so... Newid bach. Newid bach, ond bydde ni'n mesur mewn millimetr, ond achos fi moyn Young's modulus, bydde ni'n newid hwnna i metrau. So, y graff bydde ni wedyn yn ploto, bydde... Bydde ni'n rhoi grym ar yr archeilyn Y, so'r F yn ar yr archeilyn Y mewn Newtonau, a wedyn ar yr archeilyn X bydde ni'n rhoi delta L, so'r estyniad. Right. So, o'r graff i hunain, dyle fod y grym mewn cyfrannedd union gyda'r newid mewn hyd. Llinell syth, dy fe? Ie. Dwi gweld fyna, fi wedi rhoi, mewn arbrawf, llinell ffit gorau bydd yn digwydd. Ie, so chi wastad mi a pwyntiau sy'n berffaith ar y llinell. So, os ydyn ni'n nôl i'r hafaliad am Modulus Young, yn hafal i FL wedi rhannu gyda delta L over A. Na ren, beth sy'n bwysig styried o'r hafaliad na, a na pham, ar y dechrau'r fideo, ni'n gweud ti roi fe'n y ffurf na. Ie, roi'r ffurf cyfle. Ti'n gweld nawr pam. Achos os i fi'n rhoi bocs bach rownd yr F drost delta L, mae hwnna'n bwysig. Ydy, mae hwnna'n dangos chi beth yw'r graddiant ar y graff. Right, na ren. Pam mae graffiau neu cael F dros delta L o graff yn gwell, na gweda yna bod fi jyst wedi cymryd un mesuriad o F, un pwynt o F, a un pwynt o delta L, gallwn ni jyst gweithio hwnna mas, gallwn ni? Wel, bydd e'n fwy fanwl gywir, fwy accurate ti, os beth ti'n cymryd y graddiant a'r triongl mor fawr a chi gallu, gan bod chi'n cael rhif fwy fanwl gywir. Gwmos, achos gweda bod ti wedi cymryd just un pwynt o F a un delta L, wel, ti'n neud pob arbrawf yn 100% cywir? Rhaid fod yn onest, na fi ddim. Sa'n cywir neb yn ysau? Na. So na pham, yn Ffiseg, ni wastad yn defnyddio graff, a os yn bosib gweithio graddiant mas o fe, achos yn mynd mae pob pwynt yn dod mewn i ystyriaeth. Ydy. A ni'n gweld, os oes un pwynt sy'n afriolaidd,
Dwi ddim yn mynd i effeithio falle. Na, dim yr holl graddiant. Na. Okay. So o'r graff mae gyda ni'r graddiant. So wedyn, ni'n roi'r graddiant na mewn fel rhif. L, un mesuriad oedd e. Ie, rhyd greiddiol oedd hwnna. Yeah. A wedyn, ni wedi gweithio mas yr arwynebedd hefyd, achos, mae'r arwynebedd yn gyson. Ydy. Okay, reit ar y dechrau. So o fyna, byddwn ni wedi gallu gweithio mas beth yw Modulus Young. Brilliant. Okay, da iawn. So mae hwnna'n ffordd o sbonio, disgwylwch ar y fideo, mae'n helpu atgoffa chi o fel Y camau, y proses ei hunan. Right? A ni'n sort of pwysleisio fan hyn y pwysigrwydd o graff. Ie. Okay? Hefyd, mas o graff, ymbellaeth, ni'n gallu defnyddio yr hafaliad am llinell syth. Ie, mae'n awyr. So, os gwyd edrych ar yr afaliad wedyn, gallwch chi wneud y yn hafal i mx adio c. A byddwch chi wedi weithio mas o fyna y graddiant eto i fod yr un peth. Bydd arall mae'n licio gofyn yw, os mae dydy llinell syth fel hyn, odi hwnna mewn neu'n cytuno gyda'r hafaliad. Ie. A ti'n gweud y byti y equals mx plus c. Blyffar mae'r c fan hyn de? Wel, gan bod e ddim yn... Mae'r graff i hyn yn mynd trwy'r tardd bwynt 0,0, does dim c. Ti'n glefar, nid ti? Ambell waith. So, mae'r c yn 0. Ydy. So, na pham, odi mae'r hafaliad yn cytuno gyda y equals mx plus c. Mae'r c yn 0, so mae fe ddim na. A wedyn mae dynnu'r m yw'r f dros yr l. Ie, mae'r hafal i hwnna. A wedyn mae dynnu'r x bit wedyn. Yr achilyn x. Ie, so beth sy'n gyda ti? Fi'n gwybod y f dros delta l yw e, ond beth byddwn ni'n gallu gwneud hefyd mewn graff yw rhoi yr straen. Y straen, ie. Ar y gwylod, a ni'n gallu rhoi... Y diriant. Y diriant, so diriant dros straen. Ie. Y gwmws yr un peth. Ydy. Ydy, cool. Gweithio bod hwnna wedi bod yn help. O, fi wedi bod lot o help i fi.